Si, ta asina ku pa mas o ménos 12 or i 14 di mèrdia, sentral ta wòrdu notifiká ku lo mester tin un persona, un turista, ku a haya su mes ku problema na den awa na altura di Baby Beach, na unda ku di biaha ta despachá loke ta ambulans i tambe patruya di San Nicolas, i na unda ku na yegada nan a bin topa ku personanan ta purba di dun'é CPR, pe ambulans a tuma over, pero lamentablemente no por hasi nada mas pa e persona aki. Por a komprondé ku ta un turista, na dado momento el a mester a drenta lamá i un momento algu lo a bai robes, na unda ku el a haya problema den awa i esei a okashoná ku el a hoga tambe den e parti di lamá di Baby Beach. Si, e ta nashonalidat brasilero di 42 aña. Loke nos por a komprondé ta ku resientemente nan lo mester a yega Aruba, nan no tin ni 2 dia, si mi por komprondé, pero mane boso por wak mi tras, bo tin departamento di slachtofferhulp, nan ta esun ku ta bai ta esun indiká pa yuda e famia pa regla tur asuntu, pa ora por manda e kurpa bèk na su pais. Ke men ta algu lamentabel, nan tin pa sosten tambe, pasobra tur hende ta bin Aruba pa gosa i lamentablemente nan haya nan den un situashon hopi tristu, e famia. E ta ku un konosí di dje, un famia di dje, na unda ku dado momento ta e ta esun ku lo mester a men bisa bati alarma, na unda ku mi por a komprondé, mane boso tambe di un turista ta bisa, unda dos mucha hòmber lo mester a drenta awa pa purba yud'é, pero lamentable nan no a logra tampoko. Ora nan a sak'é, nan a dun'é CPR, pero ya e persona aki a fayesé kaba.